Nos di Aruba Domino Bond ta organisando ya caba pa hopi aña nos campeonato nacional di domino. E biaha aki e ta yama Campeonato Nacional di Domino Balashi 2023 y esaki nos ta participa cu ocho team y e ocho teamnan tin cada un mas o menos 35 hungador, dus nos ta papiando di mas o menos 300 miembro altogether cu ta hunga e deporte di domino cu tanto nos ta stima. E deporte di domino aki no ta mas cu nos ta hunga bou palo na cas, ora tin un fiesta of algo asina asina. Esaki ta completamente semi-profesional. Cu bo ta wak mesa nan unda aki mesa nan tambe ta set up cu un screen, etc. Y bo ta hunga como team y pareha. Pa esey aña aki nos tambe inicia of haci apertura di e grandioso campeonato aki. Principio, bo mester ta mayor di edad pa participa. Y nos tin hende cu tambe te cu 85, 86 aña ainda hungando cu nos. Bo mester ta mayor di edad, pasobra hopi biaha. Nos ta hunga den cierto lugar cu tin bar. Dus ora bo mester por wak, bo mester legal. Pero nos ta purbando di rejuvenece y tin mas hende den. Esey ta parti di Aruba Domino Bond. E aña aki lo acerca scol tambe, organisa campeonato pa scol. Anto ora nos por haya mas hende pa trece den nos deporte cu tanto nos ta gusta. Ta dificil pa parti Aruba den distrito, pero en principio nos ta habri e campeonato aki cu ocho team. Y e campeonato aki ta bay tres round, dus nos ta hunga te den december. Tur fin di siman, tur diabierna y tur diadomingo. E weganan ta wordo hunga den cuatro diferente sede. Nan ta wordo hunga of aki den, of nan ta wordo hunga na Club Primavera, of nan ta wordo hunga na Club Sport Boys, of nan ta hunga na Otley's Place na San Nicolas, of nan ta hunga na Centro di Bario Ayo. Dus tur diabierna y tur diadomingo tin wega di domino. E ocho team nan, nos tin team campeon di aña pasa, cu ta North Stars Domino Team. Tin nomber North, pero no tin hopi hende di North den dje. Nos tin Ayo Domino Team, cu ta un famia grandi di Ayo. Nos tin Extreme Domino Team, nos tin Otley's Domino Team, nos tin Sport Boys Domino Team, nos tin Goldstone Domino Team y nos tin Old Park Domino Team. Yeah. Y Eagles Domino Team, cu tambe ta di North, pero di tur otro caminda. Pone asina, Aruba Domino Bond ta organisando su campeonato tur aña. Pero desde cu nos a organisa, of cu e presidente anterior, a lanta Aruba Domino Bond, nan a lanta dia 19 di mei, anto aña aki na 19 di mei, dus siman pasa nos a hasi 60 aña. Anto, pesey nos ta celebra awe en grande hunto cu nos miembronan, nos tin un sorpresa, nos tin bolo, nos tin un toast, dus cu champagne pa nos miembronan. Pasobra e ta algo cu nos ta gusta. Si bo puntra mi kico ta domino, ta un sport hopi dushi, nos ta aki nan, pero tambe tin un seleccion tambe mundial tur aña tambe. Y pronto domino mes lo wordo reconoci como un Olympische spel. Dus nos ta drentando un ciclo olimpico y pesey tur aña tin un campeonato mundial, nos ta participa na Panamericano caba cu un team di Aruba tambe y asina nos sigui bay. Dus hopi hende kere ta domino ta como algo bou palo of zoiets. No, den e caso aki, Federacion Internacional ta yama nos atleta.